Evet arkadaşlar başlıyoruz. So why should an Merhabalar, ben Mustafa Bozkurt. Etkoloni Finans Müdürü olarak çalışıyorum. Bugün burada finansla ilgili kısa bir sohbet yapacağız sizinle. Merhabalar, ben de Seray Çalışkan. İMEA Etkoloni Finans Direktörü olarak çalışıyorum. 5 senedir yaklaşık bu şirketteyim. Mustafa arkadaşımın da belirtmiş olduğu gibi finansın önemini, özellikle de startuplar için önemini konuşmak için burada toplandık. Evet, ilk soruyla başlayalım o zaman. Başlayalım bakalım. Öncelikle finans, muhasebe nedir? Muhasebe aslında mali işlemlerin para birimi ile kayıt altına alınıp bunların sınıflandırıldığı kayıt sistemidir. Finans ise bu muhasebe kayıtlarından ortaya çıkan tabloların yorumlanması, işte geleceğe yönelik stratejik planların belirlenmesi, risklerin çıkartılması ve benzeri bir sürü konunun tamamen yorumlanması bilimidir finans. Peki genel olarak bunu startuplara uyarlarsak, startuplar için finans, muhasebe konularının önemini nasıl açıklayabilirsin bize? Yani öncelikle genel olarak hani finans ve muhasebenin öneminden biraz bahsedeyim ben de. Startuplar için neden ayrıca önemli olduğunu da vurgularız burada. Şöyle düşünün, yani siz bir şirketsiniz, hepimiz çalışıyoruz ve para kazanıyoruz. Aslında hepimiz de bir şirketiz. İşte belli bir gelirimiz var, belli giderlerimiz var ve hani cebimize giren çıkan sorumluluklarımız, yükümlülüklerimiz, bunların hepsinin belli bir şekilde ay başında senin yapıyor olman, ay sonunda da işte cebinde ne kadarın var, nasıl ilerleyeceksin ya da ev mi almak istiyorsun, buna durumun nasıl müsait ve benzeri bir sürü plan yapıyorsun. Aslında finans ve muhasebenin yaptığı şey budur. Şirketler için de aynı şey geçerlidir. O yüzden önemlidir. Yani gün sonunda bir şirketin bütün amacı tamamen kar etmek ve para kazanmaktır. Bunu yapan, bu sonucu, bu resmi size gösteren birimse finans ve muhasebe departmanıdır. O yüzden de bütün şirketler için önemlidir. Ama startuplar için ayrıca bir önemi vardır. Bunda en büyük nedeni startuplar daha yani yeni doğmuş bir bebek gibi düşünün ve hani ne kadar sağlam oturtursanız bu iki temel yapıyı, muhasebe ve finansı, ileriki dönemlerde o şekilde güçlü bir şekilde adımlarını atar ve stratejilerini doğru biçimde kurup survive eder diyebilirim. Yani özellikle günümüzdeki en büyük sıkıntılardan biri, işte atıyorum 100 tane startup kuruluyorsa bunların en fazla belki onu bile geçmeyecek şekilde 6-7 tanesi hayatta kalıp ticari hayatlarına devam ediyorlar. Bu konunun önemi, yani finans ve muhasebe startuplar için neden önemli? Tam olarak söylediğim bu sebeplerden önemli. Siz neye ne kadar para harcadığınızı, gelirinizi, giderinizi, maliyetlerinizi, yükümlülüklerini ne kadar şeffaf ve doğru biçimde görürseniz ileride atacağınız adımları ve bütün belirleyeceğiniz stratejileri doğru bir şekilde atmanıza olanak sağlayacaktır. Ve bu da sizi diğerlerinin birkaç adım önüne geçirecektir. Yani burada finans ve muhasebeyi aslında yardımcı departmanlardır ama hani satış departmanının önemli olduğu kadar bir önem verip hatta belki daha fazla önem verip doğruluk ve transparency açısından o şekilde hayatlarına devam etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Kesinlikle. Ben de çok katılıyorum bu konuda. Evet, ilk iki soruyu geçtik. Şimdi finansal tablolara gelmek istiyorum ben kısaca. Şimdi finansal tablolar. Neymiş bu finansal tablolar? Biraz bahseder misin Seray? Aslında günlük hayatta herkesin duyduğu işte finansal tablolar ama detayını çok bilmediğimiz şeyler. Aslında bunlar bence de tamamen hayat kurtarıcı tablolar. Yani önünüze 3-4 tane kağıt gelip bütün resmi görmenizi sağlayacak tablolar aslında. Başlıca finansal tablolar bilançodur tabii ki. Gelir tablosudur ama böyle hızlı ve gelişen dünyada artık gelir tablosu ve bilanço sadece o finansal tablodaki bütün resmi görmemizi sağlayan tablolar da değildir. Bunlar için benim için artık çok önemli olan mesela nakit akış tablosu, borç ve alacak yaşlandırma tabloları da aynı öneme sahiptir. Biraz açayım istiyorsanız bu finansal tabloların ne olduğunu. Evet, bilanço ile başlayalım. Bilanço
yine en önemli finansal tablolarımızdan birisidir ve aslında bize neyi gösterir? Varlıkların hangi kaynaklarla finanse edildiğini gösteren finansal tabloya denir. Gelir tablosu, elde ettiğim gelir ve hasılatın hangi harcama ve giderlerle en sonunda elimde kalan net dönem karını gösteren tablolardır ki en çok aslında şirketlerin baktığı hep budur. Evet. Ama doğru mudur yanlış mıdır bunu da tartışırız. Çünkü gelir tablosu belli bir dönemi gösterir. Yani sadece içinde bulunduğumuz dönemi gösterir ama bilanço şirket kurulduğundan itibaren süre gelen borç, yükümlülükler ve her şeyi gösteren aslında özet tablodur. Nakit akış tablosu da yine belli bir dönem içerisinde paranızın nereye harcadığını, nereden para geldiğini gösteren önemli bir tablodur. Özellikle mesela fırat bulma konusunda, yani bilanço ve gelir tablosuna bakmanız sadece yeterli olmaz. Mesela nakit akış tablosuna da bakmanız gerekiyor. Çünkü ben 50 milyon satış yazarım. Faturasını da keserim. Her şeyini yapabilirim. Ama kasama giren para gerçekten 50 milyon mudur? Ya da işte vadesi geldiğinde girecek olan para 50 milyon olmuş mudur? Bunun sorusunu sadece nakit akış tablosuna bakarak görebilirim. O yüzden nakit akış tablosu hayati önem taşıyan tablolardandır. Yine borç alacak yaşlandırma raporu da nasıl söyleyeyim yani Çalışma sermayemiz aslında aynen öyle kesinlikle ve hani o yaşlandırma da hani takip açısından çok önemlidir. Alacağın var mı? Ne zaman tahsil edeceksin? Ondan sonra yani senin için riskli bir müşteri var mı? Yok mu? Sen her şeyi gerçekten zamanında ödüyor musun? Bunların özetini görebileceğim önemli tablolardan birisidir. Ben de kısaca şey eklemek istiyorum burada. Diyelim bir şirket yeni kuruldu. 100 milyonluk satış yaptı ama vadesi 24 ay. Ama borcunuz ilk aydan ödemeniz gereken 3 milyon borcunuz var. Aslında büyük bir alacağınız var ama ödemeyi gerçekleştiremiyorsunuz. Peki bu neye sebep olur? Direkt, tamamen keşinizin keşteki sıkıntıya sebep olur. Buna. Aynen tam öyle. Finansal terimi. Bildiğiniz paranız var ama ödeme yapamıyorsunuz. Bayağı bir sıkıntılı bir konu. Aynen öyle ve hani aslında günümüzdeki startupların belki de en büyük sorunu cash sıkıntısı. Yani yurt dışı ile çalışıyorsunuzdur. Müşterileriniz domestic client'lar diye yani yurt içinde müşterilerdir. Özellikle yurt içi piyasalarda ödeme vadelerimiz yurt dışına göre her zaman daha uzundur. Yani alma vadelerimiz her zaman daha uzundur. Mesela o yüzden burada çok önemli bir denge kurmamız lazım. Dediğin gibi yani 100 gün sonra alacağın paranın ödemesini 60 gün vade belirleyemezsin ödemen gereken parayı. Buradaki denge çok önemli dediğim gibi. İşte bunları da tamamen borç alacak yaşlandırma tablolarından takip ediyor olacağız. Genel olarak çok verimli bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde. Saray. Son olarak da startup kurucularına Türkiye özelinde söyleyeyim. Yani dünyada bu işler biraz daha stabil oluyor ama bizim ülkemizde biraz daha riskler fazla olduğu için ne gibi önerilerde bulunmak istersin? Nelere dikkat etmeliler? Yani sonuçta burada hayatta kalmak bayağı zor. Ya benim en önemli nokta diyeceğim şey güvenilir bir finansal danışman ya da finans muhasebe çalışanlarıyla çalışmaları lazım. Gerçekten güvenilir olması lazım. Çünkü aslında bütün paranın kaynağına belli bir insana oturtturuyorsunuz. Ya fırat konularına özellikle çok dikkat etmeniz lazım. Bunu nasıl görebilirler, bulabilirler? Kurucuların en az finansal tabloları yorumlayabilecek bir finans bilgilerinin olması lazım. Yani kimseye demiyorum ki muhasebe kodlarını ezbere bilsin ya da işte finansa çok önemli işte finansal riskler ya da atıyorum cari oran nasıl hesaplanır falan bunları söylemiyorum tabii ki ama elinize bir finansal tablo aldığınız zaman bunu yorumlayabilecek bir bilgi sahibi olmanız lazım. Yani atıyorum kasadaki paranız 5 milyondan 10 milyona çıktıysa gidip bir alıcılar hesabına baktığında bunun azalmasını bekliyor olabilmeleri lazım. Gibi bir sürü madde. İkinci en önemli söyleyeceğim şey de dediğin gibi Türkiye'de startupların durumu biraz daha zor aslında. Yani hayatta kalmak biraz daha zor. Bu da çevreden kaynaklanıyor. Bulunduğumuz ekonomik durumdan da kaynaklanıyor. İstikrarsızlıktan da kaynaklanıyor. Özellikle şu bulunduğumuz dönem için söyleyeyim. En yüksek riskler nelerdir? Enflasyon riski, döviz riski, likidite riski. Bunlara nasıl dikkat edebiliriz?
döviz riski için konuşalım mesela. Satışlarını daha çok yurt dışına yapmaya, yani yurt içi satışları da olmalı ama yurt dışına ihracat, hizmet ihracı olur, ürün ihracı olur fark etmez. Yurt dışına da ürün satmaya çalışmaları lazım. Yurt dışındaki pazarlara da açılmaları lazım ki oradan bir döviz geliri elde edebilsinler. Ki hani buradaki dövizin büyük dalgalanmalara ve maliyetlerinin bir anda çok değişmelerine karşın kendilerine koruyucu bir kalkan oluştursun bu. İkinci en önemli söyleyeceğim şey de aslında vergiler. Özellikle bizim bulunduğumuz sektör, reklam sektöründe son birkaç yılda aniden çıkan ve hani bir ay içinde applicable olan bir sürü vergiyle karşılaştık. Mesela bir tanesi %15 stopaj vergisi, ikincisi dijital vergi, dijital hizmet vergisi ve sayamayacağım yine bir sürü vergi daha. Vergisel bültenleri çok iyi takip etmeleri gerekiyor. Çünkü hani ne kadar bir finansal danışmanla çalışsanız da çalışmasanız da ya da hani şirketinizde olan kişi bu konulara ne kadar hakim olursa olsun sizin de hakim olmanız gerekiyor. Çünkü aslında yaptığınız işi sizden başkası bu kadar iyi bilemez. O yüzden oradaki hani acaba bir istisna var mı bu vergiye girip girmememde ya da benimle ilgili mi bu vergi gibi yorumları yapıp onlar üzerinden ilgili kişileri de yönlendirip bakın aslında ben buraya girmiyorum çünkü benim böyle bir istisnam var. Çünkü atıyorum ben %15 stopaj ödemiyorum çünkü bu gösterimleri yurt içinde yapmıyorum da yurt dışında yapıyorum gibi bir sürü şey olabilir. Ya bunları da bulmak çok zor değil aslında. Gelir İdaresi Başkanlığı'na girip ilgili mevzuatı aratınca önünüze çıkıyor ve yani gerçekten hangi kurallarda bu vergiler kesilir ya da alınır net bir şekilde görebiliyorsunuz. En azından hani yorumlayın, sorun, sorgulayın. Bence hayatta kalırsınız. Son olarak da startup kurmayı düşünen arkadaşlar olabilir. Ya da içinde halihazırda kurmuş şu an hani çalışan arkadaşlar olabilir. Devletin bu konudaki bazı teşvikleri var. Tabii hatta büyük teşvikleri var aslında. Bunları da iyice değerlendirip hani üzerine giderseniz. Aynen öyle. Araştırmak lazım aslında bakarsanız. KOSGEB vesaire hani bayağı işte prim, SSK bu tarz şeyler de çok devlet bazı noktalarda elini en azından taşın altına koymaya deniyor. Bunları da araştırırsak. Özellikle hani belki ekleyebileceğimiz eğer %100 Türk sermayeli bir şirketseniz özellikle de ve hani AŞ iseniz aldığınız gerçekten çok önemli teşvikler olabiliyor. İşte yurt dışında yaptığınız harcamaların %40'ına %50'ye varını geri talep edebiliyorsunuz. Ya bunlar çok önemli teşvikler. Mesela 100.000 lira harcadığın bir sektörde bir reklam harcaması yaptığında ya da bir marketing harcaması yaptığında bunun 40.000'ini geri alacağını bildiğin zaman ne yaparsın? Belki daha çok harcarsın. Daha çok bilinirliğe ulaşabilirsin. Ve bu ne yapar? Senin daha çok bilinirliğe ulaşman gelirlerini de aynı şekilde doğru orantılı etkiler. Yani o yüzden her zaman araştırmakta, bir danışmanla belki çalışmakta ya da işte okumakta fayda var. Kurucuların en büyük dikkat etmesi gereken unsurlardan biri bu. Hatırlattığın için teşekkür ederim ayrıca. Finans muhasebeyle ilgili genel sohbetimiz bu şekilde. Şimdi son olarak Seray'dan kapanışı rica edeyim ben. Yani şöyle finans ve muhasebe bir şirket için çok önemlidir. Hatta benim bir sözüm var. Finans muhasebe önce kurulur, şirket onun üstüne kurulur. Öyle bir temel taşıdır şirketin. Yani startuplar için özellikle söylemem gereken çok hızlı değişen bir dünyadayız. Ve bence risk almaya değer. Sadece bilinçli olmamız gerekiyor. Kontrol altında tutmamız gerekiyor bazı şeyleri. Hani startup'ı kurdum, işi biliyorum değil de hani biraz işin temeline de inmeleri. Bakalım bu iş nasıl sonuçlar getirmiş, ne olmuş, ne bitmiş. Denetim gibi bir şey yapmaları çok önemli. Hani bu bilinçle ilerleyen insanların ben çok güzel yerlere gelip ülkemizi çok güzel markalarla temsil edeceğine inanıyorum açıkçası. Sohbet için de çok teşekkür ederim. Benim için de keyifli bir sohbetti. Tabii buradan hatırlatmakta da fayda var. Eğer sohbetimizi beğendiyseniz ve bunların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğen butonunu tıklamayı unutmayınız. Kanalımızın ismi Digital Box. Bu şekilde. Arkadaşlar başlıyoruz. So why should an answer?